сарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Сахам сирин сарсыардата биэриигэ холбоннугут. Буоларын курдук биһиги быһа биэриигэ үлэлии олоробут. Төлөпүөммүт нүөмэрэ 32 02 02. Онон бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр эрийэн кэлэн кыттыаххытын сөп. Дьокуускайга аан бастакытын республикатааҕы таһымнаах архитектура уонна дизайн эйгэтигэр «Эйгэ» диэн бырайыак кыайыылаахтарын быһаардылар, бастыҥтан бастыҥ бырайыактары ааттаатылар. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги эйгэ туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Саха Өрөспүүбүлүкэтин кылаабынай архитектора Ирина Дмитриевна Алексеева уонна Горнай улууһун баһылыга Никита Викторович Андреев. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, эйгэбит түмүктэннэ. Бу быйылгы сыл биир бастыҥ тэрээһинэ диэтэххэ эмиэ сыыспаппыт буолуо. Бу архитектордар, дизайнердар оҥорбут тэрээһиннэрэ буолан, кырдьык даҕаны ураты тэрээһин буолан ааста. Ирина Дмитриевна, бу эйгэ диэн бырайыагы, бириэмийэни олохтуурга туох санааттан кэлбиккитий уонна бу хаһааҥҥыттан дьэ үлэ саҕаламмытай? Ото быйыл бу республикабыт сүүс сыллаах юбилейыгар анаан кэннибитин эргиллэн, толкуйданан 100 ордук объегы талыаххайын диэн инициатива анааммыт. Бу эйгэ диэн премияны толкуйдааммыт ыттыбыт. Эйгэ тун биһи тула эйгэбит буоллаҕа дии. Туох баар 10 номинациянан объектары сыаналаабыппыт. Ол курдук олорор дьиэбит, сылдьар социальный объектарбыт, благоустройство объектара уонна интерьер курдук интэриэһинэй баай эмиэ аныгылыы хайысхалаах биһи тула эйгэбит буолла, олох чугас эйгэбит. Уонна улахан эйгэ буоллаҕына били дьон архитектура уонна дизайн өттүнэн олох аҕыйахтык көрөр эйгэтэ, промышленность уонна инфраструктура эйгэтин эмиэ кытары көрдүбүт. Эйгэ диэн кыдьык даҕаны киэҥ хабааннаах буоллаҕа дии. Онтон да бу 100 үлэ киирбититтэн эһиги 10 бастыҥ номинацияны талбыккыт уонна оттон биир гран-при үрдээх улахан бириэмийэ тиксэн дьэ бу горнайдары эҕэрдэлиэхэйин. Никита Викторович эһиги улуускут кырдьык даҕаны бу эйгэҕэ бэйэҕит эйгэҕитин олох үчүгэйдик көрдөрдүгүт диэн этиэххэ наада. Хас бырайыагы киллэрбиккитий? Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо, телевизорынан көрөөччүлэр. Бу премияҕа биһиги улуустан сүүрбэттэн тахса проегы биһиги номинация быһыытынан киллэрбиппит. Тоҕо диэхэр 2017 сылтан 16 сылтан аҕалаан биһиги улууспутугар бу архитектура уонна градостроительство управлениетын кытта олус улахан бииргэ үлэлэһэн кэллибит. Бу манна дизайн-код села Бердигистях диэн Россия үрдүнэн биир бастакынан итинник дизайн оҥоһулунна. Манна биһиги улууспут, нэһилиэкпит олохтоохторо олус бэйэлэрин санааларыттан улаханнык кыттыспыттара, үллэспиттэрэ, бэйэлэрин санааларын үллэстибиттэрэ. Ол түмүгүнэн бу студент оҕолор хайда эрэ ис санааларыттан үчүгэй баатык аттараннар оҥорбуттарыттан күн бүгүн бэрдьиэстээх олохтоохторо бу тулалыыр эйгэлэрин бары тупсарыахпытын сөбөбүт диэн өйдөбүлгэ кэллилэр. Дьон итэҕэйдэ. Дьон итэҕэйдэ уонна мин соһуйарым диэн бастаан хайдах эрэ бу Ирина Дмитриевналаах кэлэннэр быһаараллар этэ. Манна дьон барыта кыттыахтаах предпринимателлэр, биирдиилээн дьоннор күрүөҕүтүн, дьиэлэр тастарын, истэрин кыратык да буоллар бу манныкка майгынатыаххытын сөп диэн эттэхтэринэ оо дьэ ол эмиэ туох эрэ үп-харчы наадыйара буолуо хайыыра буолуо диэбит курдук эмиэ хайда эрэ ыктарыылаах курдук сананар этибит ол гынан баран бу эйэ сквер оҥоһуллубутун кэнниттэн олох улахан хамсааһын таҕыста ол кэнниттэн дьоннор күрүөлэрин хаһааларын бу тас көстүүнү дьиэ тас көстүүтүн, объектар тас көстүүлэригэр диэбиккэ дылы болҕомто уурар буоллулар диэн мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй. Ирина Дмитриевнаттан бу билиҥҥи тутуллар социальнай объектарга диэххэ дии, оскуола да буоллун, оҕо уһуйаана да буоллун, эмиэ хайдар ураты аныгылыы тыыннаах гына оҥоһуллар. Холобур, ити Өктөмнө Өктөмҥө оскуола тутулунна, ити бырайыак эмиэ киирбитэ дии. Ити тутуулар тустарынан бу оскуолалары инде хайдах тутар буоллулар билигин? Социальнай хайысхаамый наадалаах биһи эйгэбит буоллаҕа дии. Ол курдук оскуолаларга бастакы миэстэни Өктөм оскуолата ылла, оскуола детсад темалар буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына. Именно биһи биһи сыалбыт сорукпут диэн архитектура уонна дизайнҥа оруолуурдахха олох атын көстүүлээх, атын функционально били ис үттэ даҕаны атын буолар объекттар тахсаллар. Холобур, бу Өктөм оскуолата көстө турар. Өктөм оскуолата аха, били застройщикпыт сэттэ компания Андрей Джурович Данилов бэйэтэ дьиинэн архитектор үөрэхтээх. Ол онтон барыта тахсар. Ону кини били бэйэтэ кыһаллан простой объект буолбакка обязательно олох манна именно дизайныгар, интерьерыгар бу көрөргүн курдук туох баар мебелигэр тиийэ барытыгар чинчийэн, тэбис-тэҥҥэ архитектордары, дизайнердары төлөлөһөн, тас үттүүн благоустройствотын барытын бииргэ түмэн, олох атын объект аныгылыы булан таҕыста. Ити билигин федеральнай программаларга холобур бу социальнай объектэри тутууга уруккутун дьиэни эрэ тутан биэрэр буоллахтарына билигин ити мебелигэр олох уруучукатыгар тиийэ баар буолар буолбут ти. Ити олус табыгастаах, онно тыкыдьык тааны бытыы хиригэр биир кэлим дизайннаах эбийиэк таххар буоллаҕа дии. Ити өттүтүгэр олус ураты эбит. Онтон холобур бу кэнники кэмҥэ Бу кэнники 5 сыл иһигэр ыытыллыбыт үлэни көрдөххүччү бу номинацияҕа. Аха, онно бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар эмиэ үрдээх үчүгэй эмиэ эйгэ тэриллибит диэн этиэххэ наада, эмиэ дьон сынньанар. Уопсайынан бу улуустары ылан көрдөххө нэһилиэктэри да буоллун да, бу номинацияҕа сайаапка киириитинэн төһө элбэх итинник ураты эбийиэк баарый? Холобур, бу курдук. Бу олус эмиэ ураты дьон сынньанарыгар наадалаах хир баар буолбут дии. Бу программабыт 18 сылтан, 17 сылтан национальный проект үбүнэн харчынан били анаан благоустройствоға харчы көрүлүннэҕэ дии. Ону биһи аан бастакытыттан благоустройство били туспа ол кыра сквер эрэ буолбакка эрэ нэһилиэк, куорат сайдыытыгар улахан эбиини киллэрэр диэххэ сөп. Ол иһин бұл именно комплексность диэн ити гран-прибыт ыһыалаһыруга комплексно хайыннарыахха наада диэн була. Туспа биир объект, туспа биир сквер улахан оруолу оонньообот, онтон бииргэ түмэн улахан били уопсай нэһилиэк куорат сайдыытыгар эйгэбит хайдах буоларын тупсарарга диэн анаан инник объектар бу кэнники сылларга биэһинчэ курдук маннык объект киирдэ республикаҕа. Ону таһынан бу быйыл Тысяча дворов на Дальнем Востоке диэн дьиэ тиэргэнин программата эмиэ эбии харчы көрөннөр, наһаа үчүгэй элбэх паа сүүстэн тахха 124 дворовой территория оҥоһулунна. Сыл аайы били биэстии, аҕыйах 15-тии игин оҥорор этибит. Онтон быйыл дьэ Дьокуускай куораппытыгар 75 дьиэ тиэргэнэ, нэһилиэктэргэ 49 дьиэ тиэргэнэ. Онтон ол дьиэ тиэргэммит кыра кыра тиэргэн буолбатах, биһиэнэ мини-парк диэн бу көрөргүт курдук аппааны игин араас тыа нэһилиэктэригэр Дьиҥинэн оттон оҕолор сынньанар сирдэрэ маҕара саха бу эмиэ биһи премиябыт кыайыылааҕа аһа именно центр буолар була дьон сынньанар сирэ кыра дьиэ тиэргэнэрэ буолбахар онно оҕолор да сынньаналлар улахан да дьон сынньанар уонна ти предпринимательство хайысхатынан олох атын тыын буолан тахсар. Никита Викторович ити Маҕарас диэн этэн аһардын Маҕараска мүһүрдээх үчүгэй быласаакка киирэн үлэлии турар буолла дии ити туһунан Уопсайа биһиги икки номинацияҕа кыайыылаах буоллубут. Ити дизайн код села Бэрдьигэстээх диэн уонна Маҕарас площадката. Оттон киһи мэйиитигэр хайда эрэ үөрэтэн хаалбыппыт диэххэ сөп бөһүөлэккэ. Маннык урут-уруккаттан оннук, уонна хаһан даҕаны уларыйыа да суоҕа диэбит курдук. Ону бу архитекторда хайда эрэ атын харахтарынан көрөр дьоннор дуу, атын иһиттэн кэлбиттэр дуу диэбит курдук буолан таҕыста. Маҕараска буоллаҕына улаханнык дьэ тыытыллыбатах бэт кыра кыараҕас соҕус иһиргэ отой атын тыыннаах ити эйгэни тэрийдибит. Манна булана биһиги бэйэбит кыргыттарбыт эмиэ кыттыспыттара наһаа улахан суолталаах дии саныыбын. Бу Горнайтан төрүттээх, Маҕарастан төрүттээх Айталина Брызгалова кыттыспыта. Онон булана кини ис санаатыттан били дойдутугар төрөөбүт түөлбэтигэр санаатын ууран дьарыктаммыта көстөр. Оннотон итинник курдук биһиги уопсайынан Маҕараска бу быйылгы сыллааҕы конкурска Бэрдьиэстээх уонна Маҕарас эрэ кыттар кыахтаах этэ. Ол иһин буоллаҕына итиннэ Маҕарас ити Тысяча дворов диэҥҥэ конкурска кыттыспытыттан олус диэн үөрбүппүт. Тоҕо диэтэххинэ быйылгы сылга Маҕараска иккис дизайн-код түмүктэммитэ. Бу Бэрдьиэстээх кэнниттэн иккиһинэн. Онон буоллаҕына одунулар олус эмиэ санаалара. көтөҕүллэн, өрө көтөҕүллэн ити хамсатыахпыт диэн толкуйдаабыттарынан ити бастакы үчүгэй объект олоххо киирбититтэн эмиэ олус үөрэбит. Ото ити Никита Викторович этэн аһарда дии, холобур Маҕарас уонна Бэрдьигэстээх эрэ кыттар кыахтаах этэ диэн, ол аата туох эрэ ирдэбиллээх буоллаҕа дии. Кимнээх эрэ хапсыбакка хаалбыт буолуохтарын эмиэ сөп буоллаҕа дии, кинилэр кэлэр сылга кыттыахтарын сөп. Итиннэ туох ирдэбил баар этэй? Ото ирдэбилбит диэн аан бастакыттан бу именно администрация үлэтэ бэлэмнэнээһин диэн буолар була. Обязательно проект баар буолуохтаах, обязательно проектно-сметная документация, экспертизалаах, сметалаах, барыта ааҕыылаах. Олуну эрдэ именно ханнык администрациялар үчүгэйдик олох прицельно үлэлээннэр, именно комплексностька анаан үлэлэрин ыытаннар бэлэмнэрин көрдөрүүтэ диэн буолар. Ол курдук быйыл бу премиябытыгар наһаа элбэх дьиҥинэн улуус кыттыыны ылла. Ону, ону бэлиэтиэххэ наада. Оннуттан Центр компетенции по вопросам городской среды диэн тим главабыт ыйааҕынан тэриллибит структура дьиҥинэн улахан үлэни ыытта диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, именно фонд будущих поколений иһинэн үлэлииллэр. Билигин Алроса компания үбүнэн харчынан били үбүлэнэн олох туспа именно бу нэһилиэктэри кытта прицельно үлэлээһин диэн болор. Ити рейтинговое голосование бөҕөтө ыытан, общественное пространствоҕа дьоннору дэлби түмэн, барыларын мненияларын истэн, аны туран урбаанньыктар самый главный сыалбыт сорук буолар. Ол биир кыра скамейка уурна уурдахпына туох да уларыйбат. Именно урбаанньыктар үчүгэйдик аныгылыы оҥоһуллубут эйгэҕэ ити этэрбит курдук тас да площадка буоллун, дьиэ иһэ да буоллун, араас коммерческай объектар истэрэ-тастара да буоллун, именно урбаанньыктар олох атыннык архитектура уонна дизайҥҥа сыал-сорук уурдахтарына, адьах улахан экономическай эффект тахсар. Ото бу кыттыбыт уонна то уон иһигэр киирбит дьон бэйэлэрин проекттарын кэлэннэр көмүскээбиттэрэ. Эн бэйэн холобур бу архитектор киһи хараххынан көрүүгүнэн бу кыайбыт проекттартан ордук тугу сэҥээрдин? Вот эти курдук, например, переселение из аварийного жилищного фонда диэн программа үлэлиир республикаҕа. Ону укрутун бу инники сылларга застройщиктар обычно квадратный метрите кыра стоимость аҕайын хайдах үчүгэй диэн туохпутуй диэн этэллэр этэ. Онтон биһи именно бу управление архитектуры тэриллибитин кэнниттэн архитектурно градостроительный облик диэн согласованиетын обязательно киллэрэммит, билигин олох атын үлэ баран эрэр. Ол курдук ити номинацияҕа Чурапчыга тутуллубут дьиэ кыайыылааҕынан таҕыста. Чурапчыга Геннадий Попов диэн эдэр ыччаппыт архитектор эмиэ Чурапчыттан төрүттээх архитектурное бюро Эйгэ диэн эмиэ Эйгэ диэн ааттаах архитектурное бюролаах. Олор уопсайынан олох туспа хайысхалаах атын аныгылыы архитектуралаах объектары оҥороллор. Ол курдук уже билигин Москва кинини бэлиэтээн тураллар. Ол иннинэ даҕаны элбэх конкурстарга кыттан Аны Чурапчыга уопсайынан архитектордар элбэхтэр. Ол курдук Степан Анатольевич Аргыдаев билигин улуус главата градостроительный совет тэрийэн мастер-план оҥотторон эрэр эмиэ. Бэйэтин ыччаттарын кытта бу Никита Викторович курдук именно дойдуларыгар кыһаллаан, чинчийэн үлэлиир эдэр ыччат баара наһаа үчүгэй. Никита Викторович, эһиги үөрэн олорор буолуохтааххыт гран-прини ылаҥҥыт 10 мөлүйүөнү туттугут дии. Аха, ону дьэ бу эмиэ бырайыак буолан тахсыахтаах диэн инники кэскиллээх бырайыакка эһиги угаргыт буолуо дии үбүлээһини хайдах туһанар санаалааххытый? Оттон бу быйыл республика юбилейин көрсө биһиги горнайдар киэн туттар биир дойдулаахпыт Саха сирин народнай суруйааччыта Софрон Петрович Данилов 100 сылын бэлиэтиибит. Уонна Софрон Петрович Данилов 105 сааһын бэлиэтиибит. Мэлдьитин бу быраттыы Даниловтар ааттарынан, кинилэр үлэлэринэн киэн туттабыт. Онон булана бу улууспутугар, улууспут киинигэр Софрон Данилов аатынан уулуссалаахпыт. Ол гынан баран анаан-минээн дьон сынньанар, көрөр-истэр диэбиккэ дылы эйгэтэ күн бүгүҥҥэ дылы суох этэ. Онон була ити проект оҥотторбуппут уонна сквер Даниловых диэн Бу социально значимай дьиэ аттыгар турар. Манна булаҕына биһиги аҕа саастаах дьоммут 35 квартираҕа олороллор. Онон балаана кинилэргэ туһаайан бу бастатан туран арычча саастаах дьоннорго кинилэр лечебная физкультура диэбит курдук, туох курдук дьарыктаналларыгар уонна Ити аныгылыы холобура воркаут площадка баар буолуохтаах индия курдук буолбакка арыы ити. атын тэтимнээх Өссө хоһоон эйгэтин сэгэтэр буолуон эмиэ буоллаҕа дии. Кинигэ ааҕарга ити уонна анаан ити предпринимателлэр эмиэ кыттыахтаахтар диэн эмиэ ирдэбил курдук баар. Ол иһин була холобура кинигэ атыылыыр киоска дуу, хаһыат атыылыыр киоска дуу баар буолар иһин курдук гына ити токкуйдаммыта. Ол сквербытын оҥоруохпут этэ диэн баҕа санаалаахпыт. Уоннаттан быйыл Тысяча дворов диэҥҥэ эмиэ конкурска заявка биэрдибит. Билиэтэргэ ылы 10 миллион элбэх пахаччы. Ол гынан баран онтубут эмиэ тиийбэт диэбит курдук. Онон малаанаттан конкурска кыттыахпыт диэн улахан эрэллээхпит. Уонна эһиил эмиэ баҕар эйгэ архитектурнай премияҕа кыттыһан көрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бэйэҕит ыйытыылаах буоллаххытына 32 02 02 төлөпүөнүнэн эрийиэххитин сөп, эбэтэр көстөн турар WhatsApp нүөмэрбитигэр ыйытыыларгытын суруйан ыытыаххытын сөп. Онтон Ирина Дмитриевна, то бу эйгэ Дьокуускай куоракка, киин куоракка эмиэ тэриллэр буоллаҕа дии. Аха, бу эйгэҕэ, номинацияҕа уонна 100 бастыҥнар истэригэр эмиэ Дьокуускай куораттан ханнык бырайыактары бэлиэтиэххит этэй? Вот опсынан Дьокуускайтан, конечно, самый элбэх заявка киирбитэ, 61 заявка киирэн, кыайыылаахтарга, например, эти панорама курдук жилой комплекс киирбитэ, биһи ведущий застройщикпыт эмиэ утум, утум плюс диэн застройщиктар билигин олох атын стандарты жилой застройки диэн көрдөрөлөр. Ол благоустройствоҕа тас көстүүтүн, ис көстүүтүн уонна билигин аныгылыы тутууга элбэх үлэни ыыталлара көһүннэҕэ дьэ. Уонна коммерческай объектар элбэх баайлар ити интерьер дизайн интерьеров диэн номинация бытыр. Туох баар дьэ урбаанньыктар бары наһаа элбэх заявка, хаамыы элбэх заявканы онно биэрбиттэрэ. Эмиэ Дьокуускай куоракка үксүн. Оттон ити оҕо быласааккаларга тимаҕын эмиэ этэн аһарбыппытчы быйыл быйыл онно бу кэнники сылларга хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх болҕомто ууруллар буолла диэн көрөбүт уонна ураты эмиэ быласааккалар баар буоллулар дии. Аха оттон бу Бырайыакка олоҕура маннык быласааккалар оҥоһуллаллар дуу уонна хаачыстыбата хайдах бу бэрэбиэркэлэнэрий? Атын бастатан туран проект буоллаҕа дии. Проектка обязательно, например, оборудование интен обязательно сертифицированный барыта поставщиктар буолуохтаахтар, или онно сразу качество угулла сылдьар. Онно проектка тиийпиппит курдук мини-паркалары быйыл наһан тренинэй опсайынан проект оҥортулаатым механыхпар опсайынан Россияҕа даҕаны маннык инник инник проект аҕыйах тоҕо диэтэххэ именно биһи Аха, биһи, биһи национальнай культурабыт, биһиги нэһилиэк аайы туспа бэйэбит санаабыт киирэн, эдэр ыччаттар наһаа үчүгэй дьаллар. Блин, именно это дизайн-код брендирование диэн хайысхалары, инструменнары туттабыт. Онно, например, именно ким эрэ сахалыы баҕарар, ким эрэ дьэ атын туох эрэ образтаах интеллигентный площадкалары баҕараллар. Ол иһин мини-паркаларбыт эмиэ бары олох туспа көстүүлээхтэр. Уонна именно дьон олохтоохтор кыттаннар, бэйэлэрин баҕа санааларын этэннэр, Ону проекка обязательно учуоттуубут. Онто холобур бу тыа сиригэр эмиэ итинник бэйэлэрэ тупсарынан баҕалаах, ол гынан баран элбэҕи билбэт, көрбөт дьон эмиэ баар буолуохтарын сөп буолаа дии. Ону холобур бу эдэр дизайнердар диэн этэн аһардыбыт, элбээтилэр диэн. Аха, ону холобур архитектордары кытары, дизайнердары кытары холоро тыа сирин дьоно бу нэһилиэктэр да, ыраах сытар нэһилиэктэр кинилэр эмиэ тугу эрэ үчүгэй оҥоруохтарын баара буоллахтарына хардарыта үлэлэһэр кыахтаахтар да оннук тэрилтэ дуу, түмсүү дуу баар дуо? Ото именно ол сыалыгар-хоругар бу премияны тэрийдэхпит. Дьигинэн ти билигин премиябытыгар туох баар хаамый билим түгэҥҥэ үлэлиир архитектордар, дизайнердар, подрядный компаниялар, застройщиктар уонна даҕаны заказчиктар бары шорт-листка киирэннэр специальный платформа, онлайн платформаҕа сайт оҥороммут прямо маннык поименно бары бааллар. Ол иһин буолла заказчиктар, например, онно көрөннөр кимиэхэ баран проект заказтыахпын сөбүй, эбэтэр буолан наоборот мин кимниин үлэлиэхпин сөбүй диэн архитектордар, дизайнердар бэйэлэрэ толкуйдананнар коммуникационная площадка курдук оҥордубут. Онно, например, ити улахан баа выставка интэриэммит, эмиэ араас атын проекттары көрдөрдөхпүт дии. Сахалыы эттэххэ, нэһилиэк олохтоохторо нэһилиэктэрин баһылыктарыгар тахсыахтарын сөп. Нэһилиэк баһылыга салгыы кимитинэн дьарыктанарын, хайыырын, улуус дьаһалтатын кытта быһаччы үллэһэр кыахтаах ханнык баҕар оройуоҥҥа. Хас биирдии олохтоох итиннэ кыттыһан бэйэтин санаатын, нууччалыы эттэххэ идеятын тиэрдэн, ону олоххо киллэрэр кыахтаах буоллаҕа Хас даҕаны источник бар, итиннэ хас да программа үлэлиир. Бу ити тысяча дворов диэн этэ Ирина Дмитриевна программа поддержки местных инициатив диэн баар уонна ол таһынан биһиги улууспутугар түөлбэлэр олус көхтөөхтүк үлэлэстилэр. Олор буоллаҕына. Фонд президентских грантов диэн курдук ити бюджетный фондалартан эмиэ ылары итиһиннэр бээлэрин эйгэлэрин тупсардылар. Биһи биэрибит ото түмүктэнэрэ чугаһаата, онон кылгастык түмүк санаа бу эйгэ инники кэскилин туһунан. Ити эппитим курдук, бу биэс сыллааҕы түмүкпүтүн билигин көрөн бараммыт, бэйэбит улахан коммуникационнай площадка оҥороммут, ырытыһаммыт, Москваттан экспертарын ыҥыраммыт, инники кэскилбитин, инники проектарбытын ырыттыбыт. Ол сылбыт-сорукпут диэн оннук. Уонна бу иккис үйэбитигэр олох атын санаалаах, күүскэ үлэлээн, нэһилиэктэрбитин, куораттарбытын сайыннарарга. Оттон бу эйгэ эһиилги сылга салҕанар дуу, эбэтэр кини хас эрэ сыл буола-буола тэриллиэ дуу? Эһиилгэттэн сыл аайы ыытыахпыт диэн уже бэйэбит аһананныбыт. Ол иһин буолна тутуу ынырык элбэх. Быйыл даҕаны элбэх баай объект биир бу премия киирбэтэ. Киирээри да тураллар, элбэх баай объект сыл аайы объектар көстөн иһиэхтэрэ. Никита Викторович эмиэ түмүк ханаан. Онтон мин түмүк ханаам диэн туохтан да толлубакка санаарҕаабакка нэһилиэктэр дьонноро особенно тыа дьоно бу куоракка эрэ оҥороллор диэн өйдөбүлгэ оҕустарыах уохтааххыт диэн саныыбын. Ону бу республикабыт Ил Дархана олус улаханнык тыа дьонун өйүүр. Онно туоһулуур бу бастакынан бэрдьэстээх эти дизайн-код оҥоһуллубута. Онно сөп түбэһиннэрэн ити араас хамсааһыннар тахсан киирэн барбыттара. Онон активнай буолун, олорон хаалымаҥ, тулалыыр эйгэҕитин тупсарын, кэрэҕэ кэрэни кэрэһэлээн, кэрэни оҥоруҥ баар гыныҥ диэх. Ыалдьыттарбар бүгүҥҥү биһиги биэрибитигэр кэлэн кыттыбыккытыгар махтанабыт. Уонна эйгэ бириэмийэ эйгэтэ өссө кэҥээтин диэн этиэхэйин. Өссө даҕаны кыттыбатах улуустар, нэһилиэктэр өссө даҕаны инникитин бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ диэн биһиги эмиэ бүк эрэллээхпит. Онуттан бу саҕаламмыт бырайыак инникилээх буоллун. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, манан.